Aplica silicona en la parte satinada y pegar en el brochetón. Vuelve a doblar en dos con su parte opaca hacia afuera. Necesitamos cinta satinada verde, brochetón, tijera, encendedor, cinta floral, pistola para aplicar silicona. Toma el brochetón y fórralo con la cinta floral. Hacer dos en total para dos técnicas diferentes. Toma la pieza de cinta pequeña, con su lado opaco hacia afuera, doblar en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar con el calor del fuego. Aplica silicona en la parte satinada y pegar en el brochetón. El primero se enrolla de esta manera. Toma otra hoja. Pegar justo frente a la hoja anterior, ligeramente un poco más abajo. Toma otra hoja. Pegar frente a la hoja anterior, pero un poco más abajo. Continúas con el mismo procedimiento con las siguientes hojas. Con el fuego al encendedor, dale forma a las puntas. Así queda. Toma el brochetón forrado con la cinta floral. Aplica silicona en una hoja. Pegar y enrollar en la punta. La segunda hoja debe ir al frente de la primera hoja, pero más abajo. La siguiente hoja va frente a la hoja anterior, pero un poco más abajo. A diferencia de la técnica anterior, estas hojas van más separadas. Así queda. Toma la pieza de cinta larga, doblar en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hoja.
sellar el borde con el fuego. Vuelve a doblar en dos con su parte opaca hacia afuera y pasar el fuego para que marque la línea del centro. Aplicar silicona en el alambre. Pegar en el centro de la hoja por su lado satinado. Presiona con los dedos para que pegue bien. Agregar la cinta floral en el resto del alambre. Finalmente colocamos el follaje en este arreglo floral. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.